Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Ҫӗрпӳ хулинчи пӗрремӗш вӑтам шкул икҫӗрти ҫавра ҫулне ҫӗнӗ ҫуртра палӑртма хатӗрленет. Совет Союзӗн Геройӗ Михаил Силантьев ячӗллӗ шкултан куҫма хатӗрленекен 1014 ачана мӗн кӗтет? Мальвина Петрова тӗпчесе килчӗ. Шлагбаумсем уҫӑ, чарӑну вырӑнӗ пушӑ, светофор хальлӗхе ҫутатмасть. Апла пулин те Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр микрорайонӗнче тума пикеннӗ автодрома кунта пурӑнакансем тахҫанах куҫласа хунӑ. Ҫакнашкалли республикипе те ҫук иккен. Тӗрӗссипе вара ҫак куҫа курӑнакан илӗртмӗш 75133 тӑваткал метр ҫӗр ҫинче тумалли пысӑк ӗҫӗн пӗр пӗчӗк пайӗ кӑна-ха. Чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ ачи ҫураласса амӑшӗ тӑхӑр уйӑх кӗтсе пурӑнать. Ҫӗрпӳсем те Михаил Силантьев ячӗпе хисепленекен шкулӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хӑпарса ҫитиччен тӑхӑр уйӑх кӗтсе пурӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленипе пӗрех. Лайӑх пулсан тепӗр ҫул кунта пине яхӑн ача вӗренме килмелле. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑкран тарса виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкулта пытанма чӑнах та меллӗ. Пӳлӗмсем пысӑк та ҫутӑ, шӑнса пӑсӑлас хӑрушлӑх ҫук. Хӗрӳ ӗҫ юна вӗрилентерет тейӗн. Школӗ пирки калас пулсан, ҫутӑ, ӑшӑ пулать. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр пурте. Хам ачана та питӗ ярас килет ҫакӑнта. Строительсем васкаҫҫӗ. Раштавӑн 25-мӗшӗччен мӗнпур ӗҫе пӗтермелле вӗсен. Вӑхӑтпа пӗрлех пуҫлӑхсем те хӑвӑртрах ӗҫлеме хӗтӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин, вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев вырӑнти лару-тӑрӑва тишкерсех тӑраҫҫӗ. В целом. Пӗтӗмӗшле илсен подрядчик тӑрӑшса вӑй хуни курӑнать, ӗҫ пахалӑхӗ те иккӗлентермест. Ҫапла эпир хаклатпӑр. Тӗрӗсрех хак пама пултарӗҫ кунта вӗренме тата вӗрентме килекенсем паллах. 530 миллиона яхӑн тенкӗлӗх ларнӑ шкула тума подрядчик ака уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫак тӑрӑхрах Хӗвел тата Юмах ятпа ача пахчисем ҫӗкленӗскер яваплӑхран хӑрамасть. Шкул тӑвас тӗллевлисен конкурсӗнче виҫҫӗмӗш хутран кӑна выляса илни пушшех ӗҫлес туртӑм вӑйлӑ пулнине ӗнентерет. Паянхи куна 12 субподрядчик кунта пирӗн патӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ытларах хамӑрӑн ҫынсемпе тӑрӑшатпӑр ӗҫлеме паян. Пӗр енчен пӑртак мухтанас та килет. Хамӑр ял ҫыннисемпе, цивиль ҫыннисемпе ҫакӑн пек ҫурт туса лартнӑшӑн. Паянхи куна ҫирӗн 250 ҫын ӗҫлет. Ҫыннисем паянхи куна вунӑ ҫын паян ытларах, ыран сахалрах килме пултараҫҫӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлеҫҫӗ подрядчиксем, хӑйсен мӗн чухлӗ ҫынне хушмаллине каласа тӑмалла мар, хӑйсемех пӗлеҫҫӗ. Аслисем ӗҫлеҫҫӗ, кӗҫӗннисем кӗтеҫҫӗ. Пӗрремӗш шкулӑн кивӗ ҫуртне паян 1014 ача ҫӳрет. Вӑл шутра Рынкӑ, Виҫпӳрт, Михайловка салисенчен кӑна 84 ачана икӗ автобуспа турттарса килеҫҫӗ. Ҫӗннинче вара пулма тивӗҫ тӑватӑ параллельлӗ класс иккӗмӗш сменӑна яланлӑхах манма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.